Jæja, Basti, 10 marka tap á móti Gróttu, þú getur ekki verið sáttur við þitt. Jú, jú, að hluta til. Mér fannst ég spila alveg jafn góða vörn á þær. Það kom bara tíminn að kafli þar sem við komumst ekki í vörn og er skora hvað? Samkvæmt tölfræðinni 12 mörk af 27 hraðaflaugum. Það er bara leikur hundur í grafinn, bara alltaf sama gamla. Íris Ver, kasta fram, mark. Svo erfitt þegar þetta er svona trekk, sókn eftir sókn. Brítur leikmenn svolítið niður að komast ekki í vörnina. Þegar við komumst í vörn, þá fannst mér Grótta ekki eiga eins vörfin ennu. Þetta er leikur í hálfleik þegar það er eiga 3 mörk, en þær komast svo strax bara í 7-8 mörk. Hvað gerist þannig á þessum fyrstu mínútum í seinni hálfleik? Já, við vorum ekki að halda okkur við leikskipulagið sem var að virka fyrir hálfleik. Við styttum sóknirnar, tókum óþolinmóðar ákvarðanir, tókum léleg skot, spiluðum ekki eins og við töluðum að gera. Og í staðinn fengum við hraðaflaup í bakið ítrekað og rest is history, eins og maðurinn sagði. Þetta er búið að gerast ítrekað á mótið mjög öður. Hverju þarf að breyta hjá liðinu til þess að eiga möguleika á Laugardaginn? Við þurfum bara að spila betri sóknarleik. Margt sem vorum að reyna í dag gaf tækifæri á marki, en við vorum ekki að sjá möguleikana. Það er ekkert launungar mál að Grótta er með bestu vörn á Íslandi. Sérðu bara meðaltalið eftir 26 leik í deildinni, ég held að sé innan við 20 mörg. Það kemur ekkit óvart. Hins vegar, ef þú ætlar að eiga síðan svo mótið þeim, þá verður að komast í vörn. Og við gerum það ekki á tíminu að kafla og þá fór leikurinn. Takk fyrir það.